İşğal etilgen Lugansktan 42 maküm cezalarını çekmek içün Ukraina nezareti altındaki topraqlarğa yollanıldı. Bu aqta Ukraina Yuqarı Radasınıñ insan aqları vekâletlisi Lüdmila Denisova haber etti. Episi olar cenk başlamazdan evel maküm etilgen edi. Berilüv sıñırlanğan yolağı yanında Şçastâ şeerinde olıp keçti. Ombudsmen bildirgenine köre, Lugansk vilâyetiniñ işğal etilgen topraqlarından makümlerniñ çıqarıluvı ilk sefer oldı. Şunı da qayd etti ki, ofisinde böyle kibi ricalarnen 1000 ariza bar. Donbasstaki vaziyetniñ al etilüvi ile bağlı meselede prezidentniñ vekâletlisi İrina Geraşenko qoştı. Kyiv episi makümlerini almağa azır, ukrain tarafı bunıñ aqqında Minskteki muzakerelerde artıq çoq kere ayttı. Amma Rusiye tarafı buña cevap bermey, bunıñ ile Kyiv Ukrainada maküm etilgen Rusiyeniñ ücretli askerlerini Kremlniñ siyasiy mabüslerine deñiştirmege azır.